Assalawma áleykum, húrmetli puqaralar. Biz sizler menen gezektegi ushırasıwımızdı ótkizip atırmız. Ushırasıwdı ótkizgendegi maqset sizler jumıssız puqaralardıń bántligin támiyinlew maqsetinde máhállelerimiz ushın shıǵarıp qoyǵan kredit liniyalarımız bar. Solar menen tanıstırıp ótiw, reklama qılıw hám de sol arqalı bántligin támiyinlew jumıssız puqaralardıń. Marhamat, usınıs hám pikirlerińiz bolsa, sorawlarıńız bolsa. Men Tınıshlıq máhállesinde turaman da. Jumıssızban. Kredit alsam ba degen bar, úyde sharwashılıq penen shuǵıllanıp. Sharwashılıq boyınsha shuǵıllanasız ba siz? Shuǵıllansam ba degen. Endi shuǵıllanajaqsız, ya? Awa. Aldın shuǵıllanıp kórdińiz be? Qora ne bar ma úyde? Qora sharayatı bar úyde. Aldın shuǵıllandıq, házir mal joq ta úyde. Qaytadan shuǵıllanıp, óz-ózińizdi bántleyjaqsız. Boldı. Bizlerde bankimizde bizneske kómek degen kreditimiz bar, 17 millionǵa shekem. 4 jılǵa 25 procent, 4 jılǵa beremiz. 25 procent. Plastikke salıp beremiz. Endi házir plastik, naq bári teńlestirilgen ǵoy, sonıń ushın plastikke salıp beriledi, 4 jılǵa 6 aylıq imtiyaz bar. 6 ay ishinde tek procent tólesek, уже jeti-aydan baslap tiykarǵı qarız qosılıp baslaydı da oǵan. Kimge múrájat etsek boladı sol boyınsha? Boldı, házir at familiyańızdı jazıp alaman, tiyisli qánigeler shuǵıllanadı. Quday qálese, sizge tez kúnde bul máseleńizdi sheship beremiz. Boldı, boldı, raxmet.